2023 kum Moreh SDPO li sākathat case li ngasunda Assam Rifles kala NIA na Kuki National Army kathāna akhali tukhuihaira. Kuki Armed Group bingli Suspensions of Operations Agreement khalei chi renew masākhavai Meitei Alliance na pohaira. Leikhayang athor, aja Tangkhul Express TV wui pao, Ringyao Ningshen ina pāmidalei. Paobing meisaina nganāngarumsa. Assam Rifles kala National Investigation Agency, NIA na Sothang Kuki National Army, KNA wui kathāna akhali tukhuihaira. Mipā chi 2023 kum Moreh Police Station wui Sub Divisional Police Officer li sākathat otshot chiwui mastermind na da hāngdalei. Assam Rifles kala NIA wui team china Sothang ashun Tengnoupal District wui Mandui Vengli Special Operations vāda KNA kathāna Kamkinthang Kangde li tukhuihaira. Operations chili 9 mm pistol kala magazine akha, documents ngathān kasā khuimihaira. Kangde hi report kaikhali K Kuite dala zatdalei ji. 2023 Tatraha 31 thang kashok SDPO Jingtam Anand li sniper attack kasā otshot chi khangarānli Kangde na khamataiya shirukhuiya ji. SDPO li sāthat kahaiwui thili Manipur Police Commandos wui reinforced team Moreh li vāi, kha sinam eina Pungyangkhung matakli Kuki militants na shongrim attack kasāli policeman kathum sāzahaowa. Lākhavak Kamkinthang Kangde li tukkakhui chi Moreh wui civil society organizations kaikhana mamayāthura. Operations chi authorities na legal procedures mathāda mashurla sāhaowa da longnaona condemn sāi. 5 Assam Rifles wui Lieutenant Colonel Nitin Sharma na michang kazang kala khalattawui ninghaina sāhaowa da CSOs bing china phena. CSOs bing china aya kupthang 24 hours shutdown kasā pao samphanga. Indian sorkarna Kuki armed group bingli Suspensions of Operations, SoO agreements khalei chi renew masākhavai Meitei Alliance na pohaira. India kala okathui apam katateidali khalei Meiteinaobing kazang Meitei Alliance na maram hiwui vang Union Home Minister Amit Shah li ngakaoda tarik 8 thang chithi misanghaira. SoO framework li kazang Kuki group bingna matung makānda kasāli Centre sorkarna actions makhuila rāhaira da Alliance china ningkakrik phongshoka. Alliance china kahāng group bing china Manipur territorial integrity threat leingasak, violent crimes, extortions, illegal recruitment kala leiret makānda foreign militants li khangasun leiya kaji phena. Kuki group bing china SoO agreements chi terrorism wui changvei sāda shichin vāhaira da Alliance china hānga. Kala Myanmar wui eina illegal immigrations kharāli katom mida Manipur wui demographic, ecological balance destabilize kasāli kakatom phenhaira. Khutlai nisha leikasā kajila hāngsanga. Agreement chi zatvākha ethnic lines marmeida militarize sāda Manipur li democratic kala constitutional governance ngazanmei ngasakhaora da Alliance china hānga. Meitei Alliance na Home Minister li achakum marun kachāngla memorandum misangda SoO frameworks chi tangmikhavai kapo chili nganingtitda khalei hānga. Agreement renew kasā tharan violent kala impunity mayākhami thāhaora, apam hiwui instability marmeihaora da Alliance china hāngmatinhaira. Meitei Alliance chi Indian citizens kala Australia, Canada, UK, USA hikathāli panda khalei Meiteinaobingna kasemna. Gwaltabi MST bus otshotwui inquiry atam chāda mamithura. Kharam tarik 9 thang Shirui Lily Phanit wui vang zatkasā paomeibingli kaphung MST bus li Mahar Regiment personnel na khamlaga Manipur tui chi sākham khavai hānghaowa kaji maramli yangsang khavai sorkarna inquiry committee sema. Chili Home Commissioner N Ashok Kumar kala IT Secretary Th Kiran Kumar Singh zangda report chi zimiksho 15 wui thili mikhavai hāngkahaina. Kha aya tarik 7 lila official findings phongkhami maleithuwa. Report atam chāda mamikashok hili mamayākhangai kala khangahān leihaira. AMWJA kala EGM tam boycott sāda journalist bingna khangachā chānpao khami ot ngarut khuilala report chi maphongmiranglakhala khangayi actions makhuimiranglakha eina tangda state government kala security force wui chānpao mamimara dalei. Tara phongda ngarungpam kahai chi yangsangmida Minor Irrigations Department, Water Resource Department, Manipur Fire Service, District Administration zangda apam ngatateidali Lines Department ngatateida tara khuithui khami kala sākhamathā ot sādalei. Directorate of Information and Public Relations pao athishurda Minor Irrigation Department na thānda Shri Shri Govindaji Temple kala Jawaharlal Nehru Institute of Medical Science, JNIMS pamli tara ngarungpam kasā khuithui khami ot sāhaira. Water Resource Department na Peimikhong kala Takyelkhongwui khamakhao khuishokda tara longthui khavai yangsangmihaira. Peimikhong tharkhami eina JNIMS kala ringanai Porompat Soipam Leikai, Porompat Thawan Thaba Leikai, Khongpal Mutum Leikai shong nan kasā tara suitāhaira chi. Takyelkhong tiklok sāda Govindaji Temple kala ringanai Andro parking eina Konung mamang pamwui tara kaphong ngasuntāhaira. Manipur Fire Service nala tarik 5 thang JNIMS Hospital Complex li vāyangsangmida premise chi tharkhavai ngarānmiya chi. Sākhamathā ot kasā chili JNIMS employees, officers, doctor, nurses, paramedical staff, administrative kala support staff bingnala katommiya da hānga. Clean up operations chi ayala sāda leifuya. Manipur Fire Service personnel team kateina Govindaji Temple lila sākhamathā ot thānmida lei. Raj Bhavan, Sanjenthong, New Checkon, Pamon Leikai kala Singjamei, Peyakapati Leikai lila tara khuishokmihaira. Samro Ubokpi pam Nambul River li khamakhao nan kasā Water Resource Department na tharmihaira. Thongju, Yaiskul, Ayangpali, Ningthem Pukhri, Nongmeiphung hikathā pamwui kong, kongra tara longkhavaili khamakhao zangkasā khuishokmihaira. Chithāda apam ngatateidali stakeholders ngatateidana ngashikta state wui pre-flood conditions hanungkhavai sāda leida DIPR pao china hānga. Manipur Legislative Assembly thokchom Satyabrata Singh na Union Home Minister Amit Shah li achahon thang Ministry of Home Affairs li samphanghaira. Kazip chi pung 2 shikha kada state wui law and order malingmei khavai kala chingri khavai maram ngasāna da hānga. ID pao samkaphang athishurda Speaker thokchom Satyabrata na Manipur wui kasak kachot yaruiwui ningkachāng maram Home Minister Amit Shah li pheichitheihaira. State tuishotwui kachot ngaphang rākahai tungli wunchimuiwui kachot rāzangluida khalei hitharan kapam sāhaoda kazip chi khamataiyara da kaphaning lei. Zingyat mathāsanghailala Manipur li tara kaphong ngalei khamina sāzakahaiwui kachot ngaphangfuda lei. Tarik 6 ngazinwui daily situation report athishurda wunchimui hina mi 1,65,943, khaung tang 700 apam 8 kadali sāzada lei. Mi kathi mashing mati kashunghaira, shim 35,449 zakshihaira. Manipur wui ngalei khamin case 169 kahaira. Apam 76li infrastructure zakshida theikhui, lui 162.65 hectares kada sāzahaira. Wunchimuili shim chihongarokta ngayinkhui khavai relief camps 78 shoda lei. Mi 4147li safe sākhamei pamli khuivāmihaira. State authorities na National Disaster Response Force, NDRF, Indian Army, State Disaster Response Force, SDRF wui kakatom zangda rescue and relief operations zatda lei. Apam chishat kadali medical relief camp shomida lei da hānga. Ukhrul District Labourers Union, UDLU office wui eina labour card registration sālaga card samphang kahai labourer saikorali kachishat sāli. Labour card samphanghailaga card li shoi sāran leihaoda Imphal wui eina UDLU office li chiho kaluihaowa. Chiwui vang thaklāk eina shoi rāsāmi khavai kachishat sāli. Labour card holders kachivana benefits apply kasāli e-Shram card hi singphalungki kachi sāhaoda e-Shram card hi khangarān sāser khavai saklāk eina vao khamalanna. 2023 to 2024 li Labour Sarkar wui vang misanghailaga masamphangrang kachibing chi thakta sāmikhavai Ukhrul Deputy Commissioners na phaningungluishit ngasakli. Kachishat hi UDLU President Aso Luithui na mikashokna, maram hili phap makatāla ngahānkhangai khalei phone number 8413082894 li sāvāpaira. Latluida, ajawui khamataiya paobing. 2023 kum Moreh SDPO li sākathat case li ngasunda Assam Rifles kala NIA na Kuki National Army kathāna akhali tukhuihaira. Kuki Armed Group bingli Suspensions of Operations Agreement khalei chi renew masākhavai Meitei Alliance na pohaira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho sāseranu.